Vocabulary. Personal pronoun. Subject and object. 我、你、佢、我哋、你哋、佢哋、Possessive. 我嘅、你嘅、佢嘅、我哋嘅、你哋嘅、佢哋嘅、Reflexive. 我自己、你自己、佢自己、我哋自己、你哋自己、佢哋自己。 Thanks for your watching.